Карарчу хенахь хуьлуш болчу хийцамаша цецдохийдуьту вай. Гена дара хӀара тайпа кхиам лам чохь хир бу аьлча теша, амма керла агӀо еллалуш лаьтта 2024-чу шарахь. Керла некъаш дахарал совнах адаман дахар кхиийта а, адам лам чу хьаладаийта а лелош йоккха харж яран программа ю. Тахана вай долу меттиг Итон-Кхаьлла чу йогӀуш йолу ТӀерлой-Юрт ю. Хьалха заманчохь Оьшна олура хӀокхунах. Къам дохочу заманчохь дӀатассарх кхин денъялар доцуш байлахь йисна го лаьмнийн пхьа. Кхузара дӀабохийначу нехан тӀаьхьенах болчу векаршца хьала а даьхкина, долуш дерг шуна дӀадовзийта лаамца лелла вай. Вайна оцу хьагуш, оцу гӀаланаш чохь уьш нийсса ах, оцу тӀехьа, дукъа тӀехьа ю уьш, тӀаккха вайна хьагуш ерш, йисина харцонаш ю, херцонаш ю, лакха тӀе егӀаш ерг, иза Ити-гӀала хилла, иза тхан 12-гӀа волу да ву, Хаами бӀов олуш хилла цунах, сигнальная башня. Иштта и бӀов йолуш, цу чохь Ӏийна иза дуьххьара цига хьавеача, тӀаккха цул тӀаьхьа шен гергара нах хьабахкийча, лахахь цӀенош деш, гӀаланаш еш, бӀов цхьаъ бен ца хилла кху юьртахь, вуьш гӀаланаш хилла. Иштта оцу сехьа Бешки-гӀала ю, юха дехьа кхин цхьа гӀала ю, важа иштта и гӀаланаш, шен-шен цӀераш йолуш гӀаланаш хилла кхузахь. ТӀаккха кхузахь вай доха даллалц Ӏийна, в 1813 году кхуза веанчу цхьана гӀазкхичо яздина киншка ю соьгахь, кхуза лелла иза. Кхуза хьакхаьчча, цо баха: «Здесь живут чеченцы, которые называют себя оьшни. И говорит, что они всегда здесь жили». То есть кхечу ярташка болу нах цхьаццанхьара хьабаьхкина хилла юьйцуш истори ю, кхузахь Ӏийнарш, уьш кхузахь хьалха дуьйна, генара хьалха дуьйна Ӏеш хилар билгало ю-кх цу исследователю гойтуш. ТӀаккха кхузара вай дӀадохочу хенахь, 26 юрт хилла кхузахь, 26 цӀа хилла кхузахь, кху уьйшнахь. ТӀаккха шайн чу Ӏаш доьзалш болуш. Цхьаберш хьалхе охьабахана хилла. Тхан дай в 20-м году Серноводске дӀабахана кхузара. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь биснарш кхузара бохийна. Боха а беш, ярташ йохош, цӀенош а дагош, гӀаланаш а йохош, кхузара дӀадохийна, бохийна бу-кх тхан тайпана нах оьшна. Безам хета дай лелла меттехула дагалецамашка а вуьйлуш лелаш. Бушакаев Сайд-Эмин ерриге а ТӀеричу тӀевиллина администрацин куьйгалхо ву. Ша болх бечу хӀокху кхаа шер чохь мехкан куьйгалхочун омра кхочушдеш, некъаш дахарца, кешнийн хьарамнаш цӀена латторца а, юьртбахаман хьелашна оьшуш йолу хӀусам ярехь жигара дакъа лоцуш ву иза. Дай баьхначу метте хьалавеача охьара дахар дицлой, юкъара бӀешерашка кхаьчча санна дог-ойла айало шен, элира Сайд-Эмина. Ша мел дечун Ӏуналла деш дай болуш санна. Огалечу гӀала ю, и тхан деда хилла цу чохь. Тхан дедеда вуй, и ваша хошиг. Цо цара баккхийчу наха дуьйцура тохара хьалха. Иштта тӀе а гӀолла дац. Уьйча йолуш хилла иза. ХӀинца балкон олий. Иштта цхьа уьйча гӀолла, уьйча волу. ГӀолла лой. Иштта зикар узам олуш лелаш хилла кху чу. Букъ тухан цуьнан дац олура хьалха. Дефицит хилла кху букъ тухан дуй. Юха, иштта мукъам олуш иштта. Чу лелача бераш ду иштта хӀинца. Вош аккхий волуш хилла, вош аккх олуш. Оцо: «Ва, воши, иштта маьждиг майдан. Ловза дан мегий тхо?» олуш хилла-кх. Ши иштта цхьа оьгӀаз вахана волчу Хьасена волчара: «Мега, гӀо ма лелаш цига», олуш хилла. ТӀаккха ша оьгӀаз ваханчу: «Ца мега, ма валаш шу цига, дуьхьа тӀаьхьа вена». Иштта хьалохкуш вара иштта. И боху хӀун ду аьлча, оцу меттигехь и маьждиг дуй. Цуьнан чуьра а, тӀера а и меттиг ларъеш, не имам, а просто маьждиг дола деш и хӀума хилла цигахь. И маьждига цуьнан да вуй, цуьнан девеши кӀант хилла Ӏеса бохуш, цуьнан оцу лаьтта тӀехь дина ду и меттиг. Цундела шен девеши меттехь и дола дина, цигахь Далла деш, Ӏожаш а, ларош хилла-кх уьш, шен меттиган Далла деш. Нахана хӀун оьшу хьожа тӀаккха. Цу хенахь иза примерно окху ТӀеричуьра мел волу саг хьавеача, говраш царна хезаш, цхьа говр дӀатаса езий? Еза. Оцу говран цхьана хӀума йилла а цхьа. ХӀоъ бала безий, хӀа. ХӀоъ бала, кхидӀа иштта меттиг хилла, и маьждиг майда волуш йолу меттиг яц. ТӀаккха оцу меттиг тӀехь цхьаьний ца хилла и, маьждиг майда олуш хилла и. Цигахь аз буьйцуш болу и 12 ву хилла хьуна, кхелахой бу охьаховшуш. Юха оцу и тхан дедеда вац, и Ушах волуш. Цуьнан девешин кӀант хилла, оцу Цатеша волуш хилла, труд арми волуш хьалха, оцу царский арми ву, цигахь шен служить дина чӀогӀа. Та дукха дашо, цӀума делла хилла цара хьалха хилла. Царский манеш дашо эппаш царна. Цо тӀаккха цӀа веача, маьждиг деш, оцо 12 етт беларе, оцо 8 етт беларе бохуш болуш хилла. Ахь хӀо делар, оккхал делар, ахь мел делар, иштта делар олуш. Хьа а кхойкхуш, и дашо эппаш царна дӀалуш хилла олуш, вай баккхийчара дуьйцура и. ТӀаккха цуьнан кӀант хилла оцу Цатешин кӀант. Ӏела бохуш. Оцу Ӏели дуккха жа хилла-кх цуьнан леладеш. Оцу жа юкъехь шен отдельно хӀоттийна, маьждиг жа ду-кх шу аьлла, шен цӀе тиллина хилла-кх цо. ХӀора пӀераскан дийнахь цхьацца уьстагӀ хьабалла веш, буьйш хилла цо хьабаьхкинчу нахана. Иштта делкъана. ТӀаккха борз хӀума цхьацца юкъе иккхина, дохка деанчу хенахь юкъе иккхича. Массо а уьстагӀ лазийча, бийча, и маьждиг цӀе тоьхна болу уьстагӀ буй, цхьаъ меттах боккхуш ца хилла бахара. Оццул ца кхаьжжина. СагӀина болу де, иштта сагӀина болу де. Иштта хӀумаш дуьйцура-кх вай, баккхийчара дуьйцура-кх и хӀума. Вай лаьмнийн Ӏаламан токхалла йийцина вер воцуш пайденна тӀейогӀучу хенахь шортта садаӀара, могушалла тояран санаториш, лазартнаш нервашна а, луьйрийн оьшаллин гӀо мел хиндерг шеца йолуш ю. Хетарехь, дуьнен чуьра дӀаевлла бецаш, коьллаш хила там болуш яра кху хьаннашкахь. ХӀара меттиг биологаша теллина елахьара, кхин а алсам хаарш дасто дара Ӏилманехьа. Амма цуьнан а шен цхьа кхане ю. Доьшучу шарахь хьаянза йолу соьналла вай къомана а, богӀучу хьешана а пайде ца хуьлийла дац. ХӀара ламан меттиг вайна ма-гарре, вайна ма-хааре, тӀаьхьарчарна, кегийчарна сравнить дан бакъдерг дийцича цхьа а хӀума дац. Кхарел кхузул хаза меттигаш гина хила тарло кхарна. ТӀаккха чӀогӀа беркате, дика Ӏалам долуш меттиг ю хӀара, вайна дӀахьаьжча хьагуш яра хӀара хьун, хӀара Ӏалам. ТӀаккха хӀара хьун в 70-х годах цхьа хала дацара кхузахь, синтарш яцара, диттанаш дацара, цул тӀаьхьа тӀеяьлла ю кху ламанца вайна хьагуш мел йолу хьаннаш дукха ерш. Вай дохалла, вай дайша дуьйцура, дӀатилла дечиг доцуш, гӀий багош Ӏийна кхузахь нах, хала Ӏийна кхузахь нах. ХӀара меттиг хӀинца Дала мукъалахь кхуза Ӏийначу наха тоеш ю, куьг тухуш бу, хьалабогӀуш. Шайн цӀа, шайн дай Ӏийна цӀа бух, цу тӀехь фундамент юттуш, цӀа цӀе дан гӀерташ бохкуш нах бу дуккха. ТӀаккха Дала мукъалахь кхунах хьалха ма-хиллара ца хилахь, 10-15 Ӏаш нах болуш, цӀа а долуш, юрт хирг йолуш ю кхунах. Дала мукъалахь. ТӀаккха кхузахь хьуьн кхораш ду, Ӏаьржаш ду, боярышник ю, кхин ю, важа ю. ТӀаккха еза яа хӀума ю. Цхьа хӀума дара иза. Цхьа ши шо хьалха ча яра кхуза йогӀуш, я кхораш дан а йогӀуш. Цхьаъ-шиъ яра уьш, кӀорнеш а ялош йогӀура иза. ТӀаккха дӀа а хӀуттий, нах кхуза болчу хенахь, нах дӀабаххалц Ӏе а Ӏай, хьа а йогӀу, я шен дуззалц кхораш ду и, дӀайоьлхура и черчий. ХӀинца кху тӀаьхьарчу шарахь гуш яц, хӀунда аьлча кхузахь дукха машенаш ю, тӀаккха квадроциклаш ю, ва туристаш бу. Туристаш дийнахь 10, 11 группа йогӀу кху чухула хьала. Хьала йогӀу, Никара боьлху уьш, дийнахь Бара боьлху, Никарахула дӀа а бовлий, Галанчожа дӀабоьлху, Бумбатхула чу боьлху. ТӀаккха хӀинца сообщение ю кху некъашца. Хьалха тхан хилла мечта ю иза, и некъ вовшахтоха. Оха дуьххьара кхуза 1213-чу шарахь некъ тхан чекхбаьлча, кхуза кхаччалц дӀо Органистера Тхайчотах 12-13 километр некъ бира оха. Бир бохург хӀун ду, тракторца баккхийтира, тракторш нанять дина, трактор, бульдозер. ТӀаккха цул тӀаьхьа-м кху тӀаьхьарчу шина шарахь Ӏедало гӀо а деш, юха некъ то а беш, лах а беш, иштта хӀинца кхуза ван атта а ду, хала а дац. Ткъа сайгара хӀара меттиг къепе ялош, исбаьхьаллин совгӀат туьтуш, охьара хьаладеана гурахь денлуш долу зезагаш дийр ас, маьждиган керт хазъеш. Дала мукъалахь, охьара хьала мел вогӀучу шеца стоьмийн синтар деачи, зезаг деачи, вай лаьмнаш денлур дара, адам дахаран сибат схьа а оьцуш. Ва, ва. Хьаван хьалхара я вийди. Хьаван хьалхара. Ю, хой. Рейси куьг бертте до, со дийна хьалхара. О, сирна васки, хьа ечи юла аски. Дахьита. Окъа, бу, чӀогӀа дукха ду-кха. Хаза хир ду-кха, жрогӀан беснаш, гица луш я. Вай къоман цхьа башха амал ю уггаре а хьалха маьждиг догӀар. Иштта уггаре а хьалха маьждиг цӀиндар а. Цу амалера ца догӀуш хӀинца вайн го хӀинцачул 11 шо хьалха тодина къепедарийн тӀера ю шира маьждиг. Кхуьнан билгалъян оьмар 1400 шо ду. ТӀехьара ах бен тарх лоцуш боьттина бу кхуьнан. Хьалхара куц цу заман хо тӀехь горга бомсаран пенаш а долуш, лома хоцӀа догӀуш дина го. ХӀара ТӀерлой юкъара маьждиг олуш маьждиг ду. ХӀокху маьждиг чу богӀуш, пӀераскан дийнахь рузбане богӀуш, 46 юьртара, кӀотаршкара, кху тӀера чу йогӀуш йолчу ярташкара нах хилла кху чу богӀуш, рузба дан. ТӀаккха цул совнаха дехьа-сехьара нах хилла кхуза богӀуш, майстой а хилла, мелхий а хилла. ТӀаккха уьш шайн дов хӀума хилчи а, шайн цхьацца къасто дезаш хӀума хилчи а, кху маьждиге а богӀий, кхузахь къастош, дов къастош, иштта царна юкъе маслаӀат деш, нийсо дӀахӀоттош, иштта дешна нах хилла, молланаш а хилла. ХӀара маьждиг, хьадийцарехь, 14-й век олу цунах, 1400 шерашкахь дина, хӀара санна а доцуш кхин маьждиг хилла кхузахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа 1900-гӀачу шарахь хӀара маьждиг дина, окху юьртарчу нах хьалха а бевлла, массара а тӀерлош дакъа а лоцуш, бежана а юьйш, уьстагӀ а буьйш, кхуза болх беш болчу нахана, иштта царна пхьор а латтош, цхьана ах шарахь дина хӀара маьждиг. ТӀаккха хӀара маьждиг хьалха динчу хенахь, кхуьнан размерш 18 метр дахаллий, 7 метр шоралла хилла. ТӀаккха вай дохийначул тӀаьхьа, тӀом баьллачу хенахь, цул тӀаьхьа хӀара маьждиг дохийна дара, бомбанаш йиттина а. Иштта дохийна дара, иштта хьагуш долу маьждиг, иштта ах хецамем дацара, и момсар а яцара. 1213-гӀачу шарахь дуьххьара тхо некъ боккхуш кхуза хьалакхаьччи, уггар хьалха оха болийна болх, оцу кешнашна керт йира оха, и маьждиг а долийра. ДӀо кехар, суьйлийн мастераш а балийна. ТӀаккха цара цхьана шарахь и маьждиг тодира, шордира, шуна ма-гарре, кхин 12 метр шордина иза. ТӀаккха то а дина, иштта маьждиг дӀахӀоттийра. Иза уже тодина, масса шо даьлла, 12 шо дӀадаьлла, хӀинца капремонт ян дезаш ду иза. ТӀаккха тхайн аьтту болчо сом эппаза вовшахтухуш ду тхо хӀинца. БӀаьсте ма-ялле, тхайн чоьтах и маьждиг юха а, чуьра а, тӀера а тодан. Иштта и Ӏалашо ю-кх тхан кху маьждигах лаьцна. Хийцамаш вайн дахаран раж санна хуьлуш лаьтташ бу. Лаьмнаш дендала адам оьшуш, йоккха харж оьшуш, нуьцкъале машенаш цу хӀуманца бала болуш кегийнаш. Хьале охьий болчу некъо дина де дӀадоккху. Де доцаллехь хӀумма а дан ца ларво. Ламанца болу хенан хӀоттам охьа санна бац. ХӀинцале а лайш тиссина гуьйрен догӀанаш, йочанийн денош, цара чӀогӀа хьема бо ма-хетта гӀуллакх дӀа ца дохуьйтуш. Цундела жим-жима тӀаьхье-хьалхе дан дезачийн чот лоьруш бохкуш бу ламарой, дайх дисина лаьттанаш цӀиндеш. ТӀерло юрт аьлла, вайна, вайн мехкада бахьана долуш а тиллина цӀе а ю. ТӀаккха йина хийцина йина, хӀара керла кхоьллина название а ю. ТӀаккха хӀинца нийсса кхо шо ду, хӀара болх беш а, хӀара меттиг нийса гӀерташ а вай дахка а. Я шадерг а, и некъ балахь, и меттиг елахь, рагӀу далахь, дӀо йина йолу администраци здани елахь а, шадерг а вайн мехкден куьг кхаьчна меттиг а ю. ТӀаккха вайн мехкада бахьана долуш а, вайн некъаш нисделла, вайна меттигаш нисделла, нахана Ӏе а, баха а меттигаш нисделла, и бахьана долуш а, оха махкахь иттех цӀа а дина вай оха кхо шарахь. ТӀаккха дукхачу меттехь хӀора хутар тӀе, хӀора хоти тӀе боьдуш некъ бина вайна. ТӀаккха АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай мехкадайна а. ТӀаккха ер болх цуьнан куьг кхаьчна ца хилча, тхоьга, тхан ницкъаца вайга балур болуш болх бац. ХӀинца и лаьцна долу, и вай дина долу и рагӀу, иза хьалхара заман чохь хӀара меттиг маьждиг майда олуш меттиг хилла, оцу маьждиг майдан тӀехьа цхьана заман чохь, вай дай Ӏийначу заман чохь нах охьа а ховшуш, иштта цхьацца кхел хӀума а кхайкхеш нехан хила дезаш долу девнаш и кхузахь, окху ТӀерлой махкара мел волу саг гуллуш меттиг хилла. ТӀаккха оцу меттехь цу тӀе тевжина, вай хӀинца и рагӀу дина меттиг, ара шайга и нах, вай тайпана нах гулбала баьхкина хьешашна охьаховша йина меттиг ю. ТӀаккха цул накх тӀехь вай йинарг администрацин здани ю. ТӀаккха цунах Терлойское сельское поселение аьлла оцу паччахьо, вай мехкадас вайна йинчу оцу меттиг тӀера и здани йина аьлла, и меттиг йина вайна, АллахӀ Дела реза хуьлда кхузахь болх мел бинчарна а, и байтинчарна а. ТӀаккха цул совнах вай ТӀерлой тайпана иштта соборная, Терлойская соборная мечеть аьлла, и маьждиг хӀинца и юха хьатодеш, и болх бу дӀаболийна. ТӀаккха цигахьа дакъа лоцуша, и болх беш, гӀуллакх деша, гӀуллакх дан гӀерташа дуккха а нах бу. АллахӀ Дала церан Дала сагӀа а дойла иза дан гӀертачунна, и цигахь ахча дала гӀертачунна, лур долчунна, лур ду аьлла дагадеанчунна. ТӀаккха кхидӀа долчу хӀуманна, иштта кхузахь хьала а бохуша, иштта тайпана наха, иштта цӀанъян езаш йолу меттиг цӀанъеш, нийсъеш, хазъеш, иштта и белхаш хӀора вай кхузахь йолуш йолчу оцу 23 хоти олу-кх вай хӀинца цунах. ХӀинца вай кхузахь, вай хьадаьхкичхьана 10 юьрт название еш, 10 юьрт йина вайна вайн мехкадас. ТӀаккха и атта далур долуш хӀума а дац. Окху балхана боккха, дукха чӀогӀа мах хадабо-кх тхан тайпана наха. ТӀаккха оцу тайпана нахера, массаьргара, тхоьгара, иштта АллахӀ Дела реза хуьйла ала лиира дара вайна вай мехкадена. АллахӀ Дела реза хуьйла, везан Дела, Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканца бекхам бойла. Массара а хьоьгург тайп-тайпана делахь, лоьхург цхьаъ ду: къоман эса самадаккхар, даймохк тесна ца битар. Кхуза вогӀучо бӀаьргана важар лахарал совнаха, хӀинца меттиг цӀинъялар лоьху. Некъаца хьоьга зовкх тоьур ду, оццул хӀуш хьаллеларх Ӏабар доцуш юх-юха а схьавоьху лаьмнаш. И дац вайн айа я дийца кхин хӀума дац бохург. ДӀабаханчара, лелийначу тӀера гал хила ца лууш, вайл тӀехь дахийта, кегийчарна дисийта бохург ду юьхьарлаьцнарг. Гуьйренца хан яа яц, ламанца хӀета а, маьркӀажа бода къовлабала яьлла тхо цӀенехьа дирзи. Кхин цхьаъ талламан зил хьаькхи оха, къоман истори йовзарехьа. Бухара дерг талла Ӏилманчийн бӀо эшнехь, иза важа ший а ца хилча, эшам алсам хир-кх аьлла, дан аьтто берг деш бохку тӀерлой. Некъаш бакъдолуш, хӀинца силаман некъаш санна, нисдина го, АллахӀ Дала шен дуьхьа лоьрийла цу тӀехь къамел хьегначийн болх. Хьекъале кортош, каде догӀмаш, хьуьнаре синош оьшу меттиг ю-кх вай лаьмнаш.